Ассаламу Ӏалайкум, маршалла ду шуьга, вежарий, йижарий. Вай тахана шуна Магомедов Сулаймана гочдина долу «Матто беш болу бохамаш» аьлла долу жайни тӀера цхьа дакъа доьшур ду. ХӀара жайна хӀоттийнарг ву Салихь кӀант Абу Хьузайф Ӏамр. ДӀадоьшуш верг Тумчаев Адам. Жоьжахатечу вуьгуш долчух шен мотт ларбар. Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлийла цунна, элира: Делан Элчане, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, хаьттинера, дукхах долчу хьолехь нах ялсамане бохуьйтун болу хӀума хӀун ду аьлла. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, жоп делира боху: Делах кхерар хаза гӀиллакх ду-кх аьлла. Юха хаьттира цуьнга, дукхах долчу хьолехь нах жоьжахате бохуьйтун болу хӀума хӀун ду аьлла. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, жоп делира: Ши меже ю, бага, бехке меттиг. СаӀд кӀант СахӀла, Дела реза хилла цунна, дийцина, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: Шен шина салазна юккъерниг мотт бу иза, шина кога юккъерниг бехке меттиг, ларъян тӀелаьцначунна ас тӀелоцу-кх, цунна ялсамане хир ю аьлла. ХӀара хьадис дийцина Бухарис. Ӏеса хӀума дита а дуьтуш, шена тӀедиллина долу хӀума кхочушдеш, и вай йийцина меженаш ларйинарг ву Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен хьадисехь хьахийнарг. Оцу хьадисо хоуьйту иштта дуьнен чохь адаман уггар боккха бала бийриг цуьнан мотт, цуьнан бехке меттиг хилар. Цаьршинна вонах ларвелларг доккхачу вонах ларвелла-кх. Джубайр кӀант СаӀид, Дала къинхетам бойла цунах, дийцина, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: Адам бер Ӏуьйренга даьлча, цуьнан ерриге а меженаш дехар деш хуьлу боху матте: АллахӀах кхералахь тхан хьокъехь, тхо хьох тешна ю хьуна, хьо нисбелча тхо а нисло, хьо гам белча тхо а гам ло хьуна бохуш. ХаттӀаба кӀант Ӏумар тӀекхечира Абу-Бакар Сиддикъан, Дела реза хуьлийла цаьршинна, и шен мотт арабаьккхина Ӏаш волуш. Хьо хӀун деш ву, хӀай Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, халифа? Абу-Бакар, Дела реза хуьлийла цунна, элира боху: Баккъала а хӀара мотт бахьанехь ду суна тӀе мел деанарг. Баккъала а Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла-кх: ДегӀа тӀехь цхьа а меже ма яц АллахӀе, хӀораммо а ша-ша мотт балхош бен. МугӀират кӀант Сулаймана элира, Ӏубайда кӀант Юнус олуш хезира шена аьлла: Нахана юккъехь шен мотт оьзда болчунна кхин йолу Ӏамалш дика гур ю хьуна аьлла. Ӏубайда кӀант Юнус къамелех ду, стагехь ши болх мегаш хилча, цуьнан берриге а белхаш мегаш хуьлу аьлла. Цуьнан ламаз, цуьнан мотт. Сан хьомсара ваша, мотт сацабар дика ду хьуна, мотт сацабарехь маршо ю хьуна. Вайна ма-гарра и дика нах метта вонах кхоьруш хилла-кх, акхаройх, хьайбанех вай кхоьруш хиларе терра. Вежарий, йижарий, аша ладуьйгӀира «Матто беш болу бохамаш» аьлла долчу жайна цхьана декъе. ДӀадешнарг вара Тумчаев Адам, гочдинарг ву Магомедов Сулайман, жайна хӀоттийнарг ву Салихь кӀант Абу Хьузайф Ӏамр. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда шуна, АллахӀ Дала нийсачу некъа тӀе нисдойла тхо а, шу а, вай дерриге а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.